¿Sabías que el bruxismo nocturno a veces puede estar relacionado con el reflujo? Cuando aparece un episodio de reflujo mientras duermes, el cuerpo intenta protegerse. El ácido que sube del estómago puede provocar pequeños microdespertares del cerebro, y en esos microdespertares muchas veces se activa la musculatura mandibular. Por eso, algunas personas que tienen acidez o reflujo durante la noche también presentan bruxismo nocturno. El bruxismo casi nunca tiene una sola causa. A veces es estrés, a veces es el sueño y a veces el reflujo es una pieza más del puzzle. Entender lo que pasa en tu cuerpo es el primer paso para cuidarlo. Si necesitas ayuda para empezar a cuidar tu bruxismo, escríbeme.